Good day! Uy, adi, gab-i na. Adi na ngay-an kita didi ha barko. Nag-park na kita ha Roro. Sumakob na kita kay matabok na kita tikadto ha Sugbo. Adi ngay-an, nagtagay anay kami didi ha barko kadali pagpakatuhog. Aw, katurog! Adi na, nagbatsi na an barko, an Light Ferries. So, adi kami, ma-check-in kami didi. Ma-check-in! Balit didi kay adi kami didi makaturog didi number 73 ngan 75 nga kuan. Ano ba ini? Baga man ini it kuan. Alam mo na. Umuro ngay-an ako kay mauro-uro. Katapos ini, guys, bumalik ako, namasyad ako han barko kay waray na ako makakapasyad han barko. Maiha an duro-durohan. So, adi na, amo na ini an barko man. Nag-video ako kay para remembering. Aw, adi na ngay-an kita hini pagkatapos mga alas 3 na ini, nakaabot na kita didi ha Cebu harani na. Oh, nag-video ako didi han mga lugar, han barko, han tulay man, ano na rin na tulay, San Juanico. Tapos ito, guys, maaram ba kamo, sumirong kami didi ngan adi na, adi na. Yehey! Excited na ako, adi na kami didi may pier. Huh, adi na kami didi may Pier 4. Oho, adto na, maatras na man. Makakatamak na ako Cebu. Adi na, oh, nangangawili kuya. Balit, ginlalabog didto higot kay para ihigot na iton barko ngan lumusad na kami. Adi na, yehey! Nakatamak na kami alas 4 ngan adi, kumadi kami diretso didi ha Busay, didi kanda Buday ada Junior Kilat, adi ha, bubalik na lang ko sa Busay. Man, maupay view didi, bagat I love view. Man, wow, an paborito nga kuan. Balit adi, nag-walking-walking kami didto, nangita didi ha bukid, didi ha Busay, kay maupay didi it view. Wow, pero mas maupay lagi hapit I love view. Wow, ngan kumaon kami pamahaw kay magutom. Yes, magutom an biyahe tipasaka bukid, pero ganado didi. Woo! Nagtataprik-taklaway didi ak cellphone pagdab. Woo! Kaganado gud lagi hap didi man. First time ko didi man, nangaon kami pamahaw. Kita!